Émile Nelligan, qui vécut de 1896 à 1941. Carrière fulgurante entre 1896 et 1899. On le sait, il s'est éteint en 1941. D'autre part, bien que cette discussion ait été relativement abondante, cette œuvre que je vais vous lire ce soir, cette œuvre inachevée, et les circonstances qui l'ont vu naître demeurent encore assez mal connues. Certes, Louis Dantin, dans la présentation qu'il en fait en 1902, souligne avec beaucoup d'intelligence les traits essentiels de la poésie néliganienne. Néliganienne, dis-je. Mais on ne voit pas qu'après lui, la critique canadienne, sauf en ces toutes dernières années, ait progressé dans la connaissance de l'homme et de l'œuvre. On va y aller tout de suite en première partie avec ma première invitée. Je vous parle de elle brièvement. Elle vient de faire un recueil chez Book Productions qui s'appelle Manifeste de nostalgie. Anne-Sophie Poisson est née en 1996 à l'Épiphanie. Elle poursuit ses études à l'Université du Québec à Montréal en enseignement de l'éthique et de la culture religieuse au secondaire. Manifeste d'une nostalgie est son premier recueil, comme je disais précédemment. Alors sans plus tarder, on écoute ma première invitée à Solo Vox Poésie Musique, Anne-Sophie Poisson. Si tu veux. Bon, donc je commence par une pause. Je ferme les portes trop lourdes avant que le vent ne les bouscule. Je descends la troisième marche qui m'érafle. Je vois les cadres et leurs fonctions sur les portraits de famille. La laideur claustrophobe de nos armoires prépare les restants du dernier repas. Mon frère me rappelle le grand temps de la lutte. Un poème qui est inverse à aujourd'hui, 35 degrés. La cour à scrap fait retomber la poussière sur les circonstances. Le plus jeune tire du plomb sur une canette de Pepsi. Assise sur le vieux pick-up, je m'ennuie du pit de sable qui savait mon nom. C'est pas de ma génération, mais certains se souviendront d'un héros légendaire qui était porté par un générique qui disait « Tu descends jusqu'ici pour sauver tous les hommes ». Je trouve dans ta navette une chanson pour me sauver. Je te fais tourner sur le 45 tours. Je te vois vaincre l'aiguille sur le disque. J'attendrai ta venue, Capitaine Flamme. Un petit poème parce que je crois que la poésie c'est un art, c'est pas un passe-temps. Donc parfois il faut expliquer aux gens notre poésie parce que c'est quelque chose qui est parfois inatteignable. En effet. Donc, Saint-Clophas de Brandon. Ta mère a arrêté de me répondre. Je cognais trop à ta porte pour vivre chez toi. Les trains ne nous attendent plus pour aplatir nos économies. Je t'ai décrit une photo avec la certitude du souvenir. Mais tu ne comprends pas les mots habillés qui me font du bien. Le cirque. J'ai une veste en velours rouge, un macaron et une dernière plume. Je m'y console aux yeux des Amériques quand le spectacle me ramène à la flamme du populaire. Je sais que le thème c'est Dantin et Nelligan, mais avant j'aimerais quand même rendre hommage à un petit homme, un grand bambino, Babe Ruth. Je regardais le marbre comme on attend la fin d'un film. La terre était volatile, les témoins étaient nombreux et le stade goûtait l'histoire. J'avais pris l'écran à deux mains pour explorer le mythique. Comme je n'étais pas né, j'ai perdu l'essentiel dans les rediffusions. Les salles de bain.
Je m'imposture dans ton fond sans que ne persiste l'allegro du mouvement. L'eau se colporte dans les marécages du lavabo plein de potées. Je suis un poisson fou sur le prélat. Je fais une nage pour impressionner les cosmétiques. Je me cherche dans les armoires médicales. Ne suis-je pas dans le pays d'un autre, dans mes derniers efforts de province, entre la fenêtre et le tapis? Pour tous ceux qui ont eu l'immense bonheur de travailler au service à la clientèle, ode à la restauration. Mes chaussures me purgent et mes lacets ne se démêlent jamais. Sur le plancher, je dis merci. Je raccroche mon tablier sans prendre le reste du type. On comprend ça. Névrose. Je me jazz pour garder le contrôle. J'ai brûlé toutes les stops pour te voir. J'impose une revanche juste pour gagner. Nous vivons toujours en archétype sur ta bibliothèque bien vernie. Calme-toi! Il reste encore toute la vodka. On aimerait ça. Je suis la viande à Kodak d'un film impopulaire, la groupie d'un spectacle cachère. Il me reste un chien pour marcher sur la gouache et des pilules et des drogues pour que ça marche. Qu'on m'apporte l'anarchie pour réinventer la thérapie, qu'on soigne nos couteaux des incisions de la techno. Parce que je vais à l'UQAM et que l'environnement, on m'en parle souvent, vert. J'ai assez de feuilles pour me construire le reste d'un arbre, sauver la planète et faire la promotion d'un don pour les autres espèces. J'aurai une médaille, moi aussi, avec l'ensemble de mes xylés. Ce sera la nature pour garder mes toasts, le bio pour redonner vie à l'économie de marché. J'écrirai un poème sur un papier réutilisable. Maintenant, puisque Noël est passé, vous savez tous qu'il faut arriver tôt le 24 si on veut de la place. Le latin se perd dans la bouche des excommuniés, charrié dans la lacune des idées de bois noué. Quand l'Eucharistie goûte le sexe des autres générations, je m'assois dans les tranchées des bombes spirituelles. J'entaille votre musique quand Krishna est au BC et Bouddha à Québec. C'est ça le rock. Oh, croyant de fortune, mon or dérenché chante comme si c'était important. Pour le poème d'Émile Nelligan, suite à ce poème, j'ai choisi la réponse du crucifix. En expirant sur l'arbre affreux du Golgotha, de quel regret ton âme, ô Christ, fut-elle pleine? Était-ce de laisser Marie et Madeleine et les autres au roc de la croix se planta? Quand le funèbre cœur sans toi se lamenta et que les clous qui rispaient tes mains, quand, par la plaine, ton âme eut dispersé la fleur de son haleine, devançant ton essor vers le céleste état. Quel fut ce grand soupir de tristesse infinie qui s'exhala de toi lorsque l'œuvre finie? Tu t'apprêtais enfin à regagner le but. Me dévoileras-tu cet intime mystère? Ce fut de ne pas pouvoir, jeune homme, le fiel but, serrer contre mon cœur mes bourreaux sur la terre. Émile Nelligan. Et petite anecdote, j'avais son livre, je le trouvais plus, donc merci Internet. Et sous le poème était inscrit « Ce poème est du domaine public ». C'est porté à réflexion quand même. Je danse sur un nouveau tapis près des chambres de commerce. J'active la couleur autour des bâtisses pour abrier la ville. Lorsque les grisâtres sortiront, je les bercerai dans la poussière. Comme des enfants perdus, ils captureront la nature pour retrouver leur mère dans chaque racine. Encore le service à la clientèle, mais à l'envers. Mon frère parle en anglais pour sauver les meubles. Son emploi est dur et son linge ne se lave plus. Je mange ma maison. Il mange ma maison comme on digère un Big Mac. Souvent, je cache mes regards sous le lavabo et juste au bon moment, je deviens un broyeur. J'aimerais prendre le temps pour le consoler, mais je n'aime pas le fast-food, les s'enchevêtrer. Ô Québécois et où les rancuniers,
Je m'acharne comme une Canadienne. Pour le reste, je me consume. Une fois, j'ai gémi sur l'horloge de 18h37. Vous m'avez envoyé réfléchir avec la dernière squaw de Saint-Mathieu-du-Parc. Je récidive dans un vieux livre du cercle des fermières. J'achète ma dernière cuillère de bois. J'apprends à ne plus parler. J'utilise la langue des signes pour ne pas faire de bruit, car une dernière fois, je m'excuserai. L'obus. C'est pour toi les bombes dans toutes les circonstances. Je te retrouve au bout des arbres croches. Tu cherches des remèdes contre ta génération. Ça sent le manque de conviction quand on invente des mots pour se dire « ta gueule ». Succession pour tous nos parents. Nos parents, solides comme la charpente, expirent à notre place. Nous dormons sur nos Catalognes tissées en fermières. L'ensemble de nos jouets se perd dans un monde qui ne se cherche pas. Nos premiers chapeaux prennent leur retraite dans les bacs inatteignables. Nous réfutons l'adolescence brute. Nos lettres en crayon de cire tracent les fautes pour les remercier. Les combats. Je dévierge les meubles qui ne nous ont rien fait. Je plante mes symboles sur les patchs de tes jeans. Je transperce la télévision qui fait jouer un mauvais téléroman. J'encadre ta sueur au répertoire de nos ébats. Je condamne les mauvais refrains pour faire crier mon sax. J'enregistre les blues que nous ne vivrons plus. Le dernier pour ma part s'appelle Physique quantique. J'ai les mains d'une planète pour que nous formions une seule et même science. J'ai un roman à calcul où je rentabilise notre temps. Je caresse toutes les pages. Je nous infiltre comme un spectacle dans des galaxies mythiques et justes pour qu'enfin je nous aime au filtre d'un pays universel. Merci. Le recueil de Anne-Sophie Poisson. Merci encore, merci infiniment Anne-Sophie. Naissance 602 rue de la Gauchetière. Maison démolie en 1929. Il est baptisé le lendemain en l'église Saint-Patrice. Parrain et marraine, Patrick Nelligan et Catherine Flynn, grands-parents. Allons de ce pas découvrir cette fois-ci le masque de Monsieur Louis Dantin. Voici de son recueil L'abîme hospitalier. Et je remercie les écrits des Forges et M. Éric Robert d'avoir fait revivre les textes de Louis Dantin. Et nous aussi, on le fait revivre à notre façon. J'espère que vous passez d'agréables moments. Voici mon cœur. Ah, mon cœur est un gouffre insondable et béant. Vous le désirez que mes beau comme une braise. Et pauvres oiseaux, fous qu'attiraient le néant, tous mes amours sont là, tombés dans la fournaise. Amour naïf des jours de mes robes d'enfant, amour sacré, rayon de ma jeunesse austère, amour cruel qui brisait l'âme en triomphant, amour maudit, courbé d'honte et qu'il faut taire. Les amours nés au choc d'un regard fugitif, au charme d'un sourire, au-dessus d'un corsage, ceux cadencés de loin, au cœur inattentif, l'arc rose d'une lèvre où l'aveu se présage. Des amours patients, et sûrs, calmes et doux, faisant ta l'âme comme un nid sur une cime, et les amours trahis contraignent à deux genoux. Tous mes amours sont là, dans mon cœur, cet abîme.
Aucun n'a déserté l'abri vertigineux. Nul n'a péri, voyant au souffle qui l'embrase. Tous sont vivants, encore et plaintifs ou joyeux. Leur cœur chante toujours les larmes ou l'extase. Tous mes amis d'hier et des passés lointains. Ceux qui abritent mon toit, les autres dont l'enfance a fait l'ombre, ou dont l'absence a fait l'ombre plus vague, et les traits incertains. Ceux qui m'ont appris la mort même, ou l'indifférence. C'est mon cœur, mon cœur. Ton cœur, parfois, c'est le tien aussi. Notre tendresse ira plus pure, se créant. On va voir du soupçon, ignorer le fantôme. Et de nos deux cœurs grandis feront un cœur géant, où la terre et les cieux sembleront un atome. Ah, mon cœur est un gouffre insondable et béant. Merci. Louis Dantin. Ce micro-là est mieux, mes chers amis? C'est mieux que le précédent? Parfait, merci beaucoup. Ça m'a déconcentré sur le début. Mais on continue, on lâche pas, on le fait pour la poésie, pour vous tous et toutes, mes chers amis. Louis Dantin. Non, Dantin plutôt. Louis, je pensais à Dante. Louis Dantin est né en 1865 à Beauharnois et mort à Boston en 1945. Est un critique connu, mais un poète laissé en l'ombre de l'élégant. Merci. Mon collègue, mon frère, un frère en poésie, c'est Leo Gazelton. Merci d'être là. Merci d'avoir bravé la foi. Merci à tous. Hein? Bien gentil de votre part. Leo Gazelton est un écrivain et traducteur qui vit à Montréal. Son quatrième livre, que vous pouvez trouver d'ailleurs, et trouver le recueil, vous pouvez trouver le recueil d'Anne-Sophie aussi. Son quatrième livre de poèmes, Antimatter, a été publié en deuxième édition avec CD par Broken Jaw Press de Fredericton et une sélection de ses poèmes en français. Mundane Verse, c'est-tu bien ça? Monde en verre est apparu dans le numéro 46 de la revue Lèvres urbaines. Il est aussi co-animateur avec Flavia Garcia de la série trilingue de lecture de poésie La Palabrava au café La Petite Marche. On écoute sans plus tarder mon prochain invité, Hugh Hazelton. C'est la bonne franquette ce soir. Donc, c'est un poème de l'élégant, Le vaisseau d'or. Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mains touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue, au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre, immuable cercueil. Ce fut un vaisseau d'or dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Donc, j'ai deux nouveaux poèmes. Le premier poème était... on m'a demandé d'écrire ce poème pour les compositions d'Éric Champagne sur Montréal, pour commémorer à Montréal. Donc, c'est une célébration de Montréal. Ça s'appelle Ville sur l'île.
Magma volcanique d'une montagne au centre d'une ville qui est une île au milieu d'un fleuve de rapides et courants à la confluence des eaux des Grands Lacs et la mer. Premier village d'Hochelaga, continent indigène, Ville-Marie, Montréal, pour 200 ans le centre principal du Canada et pour toujours celui de l'Amérique française. Avec un babel de langues migrantes et de voix qui se fondent l'une dans l'autre et s'échouent à l'intérieur comme à New York, Buenos Aires et Sao Paulo. Une ville bilingue, multilingue, plurivisage où les mots d'une centaine de langues se mêlent et s'entrelacent avec le trafic, les cafés, le métro, les autos, les chiens qui jappent et le rebond des bicyclettes sur les dos d'âne et les nids de poules, créant une musique urbaine, un concert de syllabes pour célébrer la différence, la communauté, la compréhension, ou la faute de compréhension, mais l'acceptation d'une ville bruyante de béton implacable et de briques patinées, fer et lumière et instruments de spectacle, fleurs et herbes hautes au coin de rue tranquille, et des enfants qui parlent au vent, qui soufflent à travers les tunnels, les monuments et les canyons, des tours et des statues du Christ, de Crémazie, de Béthune et Jean Mance et Nelligan, et des trottoirs et des gens qui disent « Oui, me voici, je fais partie de ce futur, la ville française bigarrée de fusion du monde, avec des édifices belle époque, une ville portuaire de navires et de parcs, des pianos sur le trottoir et des usines schmata rénovées et de fonds de lit abandonnés, des entrepôts, silos, voies ferrées vers l'est, l'ouest et le sud, une ville des plaines aux confins du nord, où commence la grande forêt, un point urbain dans un paysage de casse-tête, de champs et allongés, de myriades de lacs angulaires et de montagnes précambriennes. Un avant-poste de gens sur l'horizon sans fin du monde naturel, loin des mégavilles et des mégalopoles, donnant sur la taïga et la toundra, où le ciel nocturne est encore noir. Un labyrinthe isolé de triplex, avenues, escaliers, balcons, ruelles, et quartiers et carrés, et de barrios et de bairros, qui s'étalent sur un archipel d'artistes et d'universités, bureaux et raffineries, canicules et bordées de neige, grêlons et tempêtes de vent, des églises habitées et des voyageurs sans abri. Des parlements brûlés, des règlements de compte, jazz et chansons des chantiers d'en haut. Qu'est-ce que tu me dis? Malhakult? Nishwa Shenmei. Les vernissages, bars, théâtre, poésie, symphonie, l'école, la garderie, le festival des francopholies, les nuits d'Afrique et d'Haïti, les discothèques à moins 20 degrés, les restos, magasins, boulevards pleins de flâneurs, la ville qui sort et ne lâche pas, qui marche, s'esquive, court, se promène partout, jazzant, proclamant son plaisir, le fun, son unicité, son être, son histoire, sa nouveauté, sa danse de samba gaffiera sous les arbres le soir au parc de la Petite Italie. À côté du marché où la bouffe et les arômes mondiaux, et Parkex où chaque pâté de maison est un état différent de l'Inde. Les gens de la vallée, les hauts terrains, à côté des rivières, des villages boisés du Nord, des gens nés ici ou ailleurs, réfugiés, évadés, exilés, ou familles remontant à plusieurs siècles, aux granges et aux maisons longues, qui marchandent, suent, rient et se regardent, remarquant le style, constamment en mouvement et commençant à s'émerveiller et à s'écouter. C'est une sorte d'expérience que j'ai fait. Je lisais des poèmes de l'Afrique de l'Ouest et je voulais transmettre un peu, transposer le sentiment africain des ancêtres qui habitent les villages pendant que les gens, leurs descendants sont là. Je voulais transposer ça en Amérique du Nord. Donc ça commence avec quelques lignes du poète sénégalais Léopold Sédar Senghor.
Ça s'appelle Village sur le lac. Nuit chère, nuit amie et nuit d'enfance, parmi les thames, parmi les bois. Nuit palpitante de présence et de paupières, si peuplée d'ailes et de souffle, de silence vivant. Dites, combien de fois vous ai-je lamenté au mi-temps de mon âge? La lumière brille, tombe à travers les hauts arbres, pommelée, changeante, scintillante, tamisée par le verre, soupirant parmi les branches, le vent fraîchissant du lac. Et les grands troncs forment une voûte au-dessus. Celui-là était planté par ton grand-père, l'été que ta tante est née, et l'autre par son frère, ton grand-oncle, que tu n'as jamais connu, mais qui a construit cette maison. Et ce groupe de peupliers sur la falaise qui donne sur le lac, sémé par le fermier qui attendait que les chaloupes arrivent au rivage pour acheter ses pêches au matin d'été. La ligne miroitante de feuilles tremblantes marquait la voie en bas, vers le débarquement sur le sable. Et les esprits de tous se déplacent en reflet, parlant de façon inaudible, dans des feuilles qui ne cessent pas leur bruit, de ce vent qui se lève toujours, dans l'après-midi quand l'air frais s'écoule du lac, et l'air chaleureux de la terre monte, et puis mollit vers le soir au brindis et feuilles. Le crépuscule attend, les ancêtres réveillent tranquillement, pendant que nous mangeons avec les fenêtres ouvertes, la lumière filtrant dans de longs couchers de soleil, qui ne semblent jamais se finir, après que le soleil descende aux eaux, rougissant l'ouest, et l'air clair s'attarde lorsque le souper est servi à de nouvelles générations de voix d'enfants qui écoutent des contes. Ton grand-père descendait cette allée avec son hache et sa scie, et nous coupions du bois tout le matin. Et ensuite, mamie faisait des gaufres exactement comme elle les fait en ce moment. Sauf que c'est ma sœur qu'on appelle mamie, et moi je suis ce grand-oncle ancestral. Et les petites filles qui jouaient sur le chantier pendant que les ouvriers et son père construisaient leur petite maison, mettant des copeaux de bois dans leurs cheveux et dansant sur le plancher du pain inachevé en riant, sont devenus nos ascendants, dont la présence émane à travers les passerelles, habitent les chambres qui sentent l'ancien bois, rêvent parmi les livres, avec des notes et des cartes qu'on a laissées entre les pages, et leurs photos, sépia, tachées. Des gens que personne ne reconnaît maintenant, même pas mamie ou le grand-oncle. Les enfants jouant sur la plage, les dunes, les collines qui s'étendent au nord, le long de la lente courbe de la rive, n'ont pas changé. Bien que d'autres figures dans la photo ont grandi et sont partis, et quelques-uns sont revenus et ont emmené d'autres avec eux, et puis sont disparus pour vivre à d'autres endroits, d'autres mondes, et finalement sont réapparus une dernière fois. Les enfants dorment, mais seulement leurs parents et grands-parents restent encore debout, en lisant, pendant de grands papillons de nuit colorés se cognent et bourdonnent contre les moustiquaires. La lumière hors de son temps, lumière qui devrait rester parmi les animaux, qui se réveillent maintenant dans les bois, courent et se débattent dans les feuilles nocturnes, pendant que les aïeuls se promènent dans les hauts herbes qui donnent sur la plage étoilée. La respiration régulière du sommeil et des bois calmes, le lac en repos, comme ce l'était quand les chasseurs faisaient des flèches à côté de leur feu de camp. Leurs esprits, d'eux aussi, sont ici maintenant. Juste écoute une minute, sois très très silencieux
et tu pourrais les sentir passer dans la nuit à la recherche de leur campement, leur famille. Ou est-ce que ce sont des chevreuils qui traversent la forêt au clair de la lune? Ils font un tour veillant sur leurs descendants qu'ils aimaient avant que le temps se déplace. Les branches ont bougé et les ombres ont changé. La lumière est tombée sur un autre espace. Et de nouvelles voix se sont mises à parler parmi les arbres vétustes qui ont entendu tellement de voix. Le vent se lève soudainement maintenant le long de la rive. Les vagues brisent agitées sur une tempête qui marmonne, arrivent en soufflant des prairies. Au-delà de l'ouest, les arbres se tordent en lamentation. Mais les esprits de la nuit ancestrale disent du calme, du calme, du calme. La pluie batte le sable et les éclairs vacillent sur l'horizon noir. Les ombres qui disent que nous sommes ici avec vous. Nous sommes ici avec vous, à travers le tonnerre et le vent. Jusqu'à l'aube se lève sur la forêt, les dunes et des gouttes de pluie brillent, tombent, luisantes, des branches, avec le nouveau, le nouveau, le nouveau, le nouveau, le nouveau. Et merci aussi à Nathalie Boisvert qui m'a aidé avec la révision du français. Ah, c'est bien, ça va. Merci à Nathalie aussi. Lou Gazelton, merci beaucoup. Voici pour vous le voyageur à son père. Et pour cette dame qui a écrit un livre et qui dit la plupart des poèmes de Milligan, c'est pas lui qui les a écrits, c'est plutôt Louis Dantin. Ah, mais le voyageur lui dit ceci. Là, d'avoir visité monde, continent, ville et vu de tout pays, ciel, palais, monuments, le voyageur enfin revient vers les charmilles et les vallons. Les vaillants rieurs qu'aimaient ses premiers ans. Alors sur les vieux bancs, au sein des soirs tranquilles, sous les chênes vieillis, quelques bons paysans, graves, fumant la pipe. Auprès de leur famille, écoutaient les récits du docte aux cheveux blancs. Le printemps refleurit, le rossignol volage dans son palais rustique à des nouveaux chantés. Mais les bancs sont déserts, car l'homme est en voyage. Il est en voyage. Un docte aux cheveux blancs. Les vaillants rieurs qu'aimaient ses premiers ans. Mais les bancs sont déserts, car l'homme est en voyage. On ne le revoit plus dans ses plaines natales. Fantôme, il disparut dans la nuit, emporté par le souffle mortel des brises hivernales. Montréal, septembre 1897. Et c'est signé Émile Milligan. Merci. On va y aller maintenant. On va conclure ce premier volet et après on s'embarque dans le deuxième volet, deuxième segment sur le Vox Poésie Musique. Je vais en profiter pour vous souhaiter une bonne année là, qui s'en vient, là, 2018, ça va être quelque chose, croyez-moi. Et avec vous tous, on va continuer, on va s'embarquer en 2018 dans la 18e année. Alors on continue et on y va maintenant, cette fois-ci en poésie avec Sylvie Côté. On l'écoute toujours. Après on va Poésie Musique, soirée
Pitié, un demi-guerre, versus Dantin, un combat de boxe, quoi. Allô? Allô? Je suis contente d'être ici, j'en reviens même pas d'être ici. Non, mais là, c'est parfait, c'est relax, c'est smooth. Oui, Ben j'ai oui, l'air j'adore. énervée. Ben non, Ah, ok. Non, je suis contente d'être ici, parce que j'avais très froid là-bas. C'est rare que j'ai hâte de lire. Ok. Alors, en premier, je vais vous lire 2 poèmes d'Émile Nelligan. Alors, évidemment, c'est pas Party Time, là, c'est le soulier de la morte. Ce frêle soulier gris et or, aux boucles de soie embaumées, tel un mystérieux camé entre mes mains, ce soir, il dort. Tout à l'heure, je le trouvais gisant au fond d'une commode. Petit soulier d'ancienne mode, soulier du souvenir, Ave. Depuis qu'elle s'en est allée mener aux marches de Chopin, dormir pour jamais sous ce pin dans la froide et funèbre allée. Je suis restée toute l'année, broyée sous un fardeau de fer, à vivre ainsi qu'en un enfer, comme une pauvre âme damnée. Et maintenant, cœur plein de noir, cette vigile de décembre, je le trouve au fond de ma chambre, soulier que son pied laissa choir. Celui-là seul me fut laissé, l'autre est sans doute chez les anges. Et moi je cours pieds nus les fanges, mon âme est un soulier percé. Bravo. Vieille armoire de toujours Émile Nelligan, c'est pas mon copain, Émile. Vieille armoire, d'or fouillis vénéré de vieilles porcelaines, froide comme des yeux de mort, tout clos, tout froid, service du Japon qui disent l'autrefois de mains riches pas et de belles châtelaines. Ton bois a des odeurs moites d'ancienne laine, parfum de choses d'or aux fragiles et froids. Tes tasses ont causé sur des lèvres de roi, de leur ébé, de leur image peinte, pleine. De pastels lumineux, de vieux jardins fleuris, arabesques, où le ciel avait de bleu souris. Reliquaires d'antan, ô grande, ô sombre armoire. Hier, quand j'entrouvris tes portes de bois blond, je crus y voir passer la spectrale mémoire de couples indistincts menés au réveillon. Il y a un texte que j'ai écrit en 89 et que j'ai jamais lu et je m'en suis toujours voulu. Et c'est en hommage aux événements malheureux qui sont arrivés à l'école polytechnique. 14 jeunes femmes assassinées. J'ai mal à l'âme, quelque part entre le 6 et le 7 décembre 89. Le sang a coulé, des espoirs sont mortes, du sang perdu, du sang s'étend jusqu'à nos corps vivants. Alors, ma sœur, ne crois pas toujours que je crois ce que je dis. Le rire sur le lieu des cris, jaune comme soleil couchant, attend la levée des corps envahis de rouge. Le sang perdu des autres sur les bras, nous savons maintenant que même si notre destin n'est pas uniquement entre nos mains, que même si nous pouvons être tirés en plein vol, nous devrons encore plus fort voler de nos propres ailes les traces de nos rêves, plus fortes que la mort. C'est comme une partie 2 de ça. Dans nos nuits brillent les frères de nos fièvres, les frères de nos lèvres sur nos corps malheureux. Ils sont là comme un baume, les bras ouverts. Déjà amoureux de ce que nous voulons faire, ils prennent le chemin de nos joies, nos misères. Ils ont pris le parti de ne jamais nous barrer l'horizon.
de ne jamais se moquer de ce que nous voulons devenir. Avec cela, nous pouvons encore croire qu'un jour, nous pourrons croquer les fruits de nos rêves. Poème d'hiver. Janvier dans les murs, lenteur des jours, nuit des murmures, noir et blanc des fenêtres. Des bourgeons dorment, se relâchent aujourd'hui. Et les nuits, seules à terre, les autres à bord du sommeil, je respire le parfum des rêves. Des visions tranquilles caressent ma vigilance et les repères me semblent plus visibles. Les murs, le plancher, le plafond, la rivière gelée ne me font plus oublier la mer. Et je plonge, penchée sur mes cahiers, janvier. Je peux vous réchauffer avec ça, non? Bonne lecture. Merci. La poésie, ça réchauffe. Oui. L'hiver épuise les provisions. Il faut fendre le bois, remplir la mangeoire pour les oiseaux, contre le froid, grisaille au cœur. Traîner son corps dans la neige, le poids de la routine et de la production. Les dormants de février, les semences de mars, les mains gelées, les yeux cernés, par l'inquiétude et la menace de manquer de tout et de rien, et de temps pour prendre la route, et de temps pour retrouver les traces de nos pas dans la neige, et pour enfin savoir pourquoi nous avons tant cherché. Je vais terminer avec celui-ci. J'en ai beaucoup des bons, là, mais là, je peux pas tout lire. Non, non. Il faut bien s'auto-rire de nous. Des fois, je ne sais plus rien. Le silence de l'enfant suggère d'attendre la vie des temps. Je dors dans les tempêtes muettes. Je renonce à forcer ta porte. Un jour, tu viendras, comme si rien ne nous avait séparés. Tu diras les mots qui réparent les temps brisés. J'aurai le regard brillant d'une mère qui voit son enfant pour la première fois. Merci. Puis pour le micro. Et ta voix un petit peu. 10 minutes, ta voix. Ouvre le micro. Oh. OK. C'est bon. Parfait. C'est bon. Ouais? Oui. OK. Oui. Et, merci pour l'invitation. Excuse-moi pour les problèmes techniques. Ben non, voyons donc. On va faire avec ce qu'on a, puis comme on peut, puis ça va être fun. Moi aussi, j'ai comme choisi quelques poèmes de Nelly Lang que j'avais envie de vous lire. Donc, je vais commencer par un qui s'appelle « Rêve d'artiste ». Parfois, j'ai le désir d'une sœur bonne et tendre, d'une sœur angélique, au sourire discret, sœur qui m'enseignera doucement le secret de prier comme il faut, d'espérer et d'attendre. J'ai ce désir très pur, d'une sœur éternelle, d'une sœur d'amitié dans le règne de l'art, qui me sera veillant à ma lampe très tard et qui me couvrira des cieux de sa prunelle. Qui me prendra les mains, quelquefois, dans les siennes, et me chuchotera d'immaculés conseils, avec le charme ailé des voix musiciennes. Et pour qui je ferais, si j'aborde la gloire, fleurir tout un jardin de lys et de soleil, dans l'azur d'un poème offert à sa mémoire. Et un autre qui s'appelle Paysage fauve. Les arbres, comme autant de vieillards rachitiques, flanqués vers l'horizon sur les escarpements, tordent de désespoir leurs torses fantastiques, ainsi que les damnés sous le fouet des tourments. C'est l'hiver, c'est la mort. Sur les neiges arctiques, vers le bûcher qui flambe au lointain campement, les chasseurs vont frileux sous leurs lourds vêtements.
et galopent fouettant leurs chevaux athlétiques. La bise hurle, il grêle, il fait nuit, tout est sombre. Et voici que soudain se dessine dans l'ombre un farouche troupeau de grands loups affamés. Ils bondissent, essaims de fauves multitudes, et la brutale horreur de leurs yeux enflammés allume de points d'or les blanches solitudes. Il y en a un autre qui m'a fait quoi? Qui s'appelle La Passante. C'est beau? Ouais. Es-tu quelqu'un d'autre qui voulait le lire? Non, t'es capable. Okay. Vas-y. Hier, j'ai vu passer comme une ombre qu'on plaint. En un grand parc obscur, une femme voilée, funèbre et singulière, elle s'en est allée recelant sa fierté sous son masque opalin. Et rien que d'un regard, par ce coin cristallin, j'eus deviné bientôt sa douleur refoulée. Puis elle disparut en quelques noires allées propices au deuil profond dont son cœur était plein. Ma jeunesse est pareille à la pauvre passante. Beaucoup la croiseront ici-bas dans la sente où la vie à la tombe âprement nous conduit. Tous la verront passer, feuilles sèches à la brise, qui tourbillonne, tombe et se fane dans la nuit. Mais nul ne l'aimera, nul ne l'aura comprise. La première fois où je suis venue sur ton invitation, Eric, c'était en mai dernier. C'était un hommage à Jeannot Saint-Denis. Oui. Ce qui m'a permis de découvrir le travail de cette poétesse que je ne connaissais pas. Et vraiment, il y a eu des beaux moments pour moi, en tout cas. Et c'est rigolo, j'avais lu à cette occasion un texte qui s'appelle Comme une petite fille, que moi j'avais trouvé sur Internet. Et je suis allée il n'y a pas longtemps chercher à la bibliothèque le recueil, et je me suis rendu compte que ce texte, Comme une petite fille, il a été inspiré par, et il est dédié à Anne-Marie Gélina, qui est une auteure-compositeur-interprète absolument fabuleuse. Ouais, on ne voit pas assez. Ouais, et du coup j'en ai parlé, puis elle m'a dit, moi c'est vrai, dans ma vie, tu sais, comme à 20 ans ou à 30 ans, j'avais déjà plein de monde qui avait écrit des affaires sur moi. Il n'y en a pas beaucoup que je prendrais. Puis ce texte-là de Jeannot, je le prendrais. Puis, et voilà, vous le connaissez, ce texte de Jeannot Saint-Denis? Oui. Oui. Parce que je voulais juste vous faire une chanson d'Anne-Marie, mais je crois que je vais la précéder par le texte, tant qu'on y est. Voilà. Ça va être donc Comme une petite fille de Jeannot Saint-Denis, suivi de Délivre-moi de moi de Anne-Marie Gélina. Comme une petite fille, elle fait ce qu'on lui dit de ne pas faire. Elle boit pour que quelqu'un lui dise « J'ai soif de toi, reste avec moi ». Comme une petite fille, elle joue avec ce qui la blesse. Elle sait pourtant, elle joue avec n'importe qui. Elle joue pour que quelqu'un intervienne. Joue pas comme ça, tu vas te faire mal. Comme une petite fille, elle vit un peu par procuration. Elle vit n'importe comment. Elle vit là ou ailleurs, ça dépend de qui peut vivre avec elle. Comme une petite fille, elle aime et elle l'annonce tout de suite. Elle aime. Elle aime. À chaque fois, c'est pareil. Dans le plus fort de l'émotion vive. Comme une petite fille, mimant la sagesse. Comme une femme, à l'écoute et tendre, elle voit. Elle joue, elle vit, elle aime. Merveilleuse et talente, cette petite fille. C'est un peu elle, c'est un peu moi, c'est un peu toi. Sérieuse et rebelle, s'esclaffant des normes, elle boit dans un verre trop grand pour elle. Comme une petite fille qui cherche sa place dans le cœur du monde des grands. Bravo! Délivre-moi de moi, fais entendre ta voix, fais sonner tes mots dans ma tête. Délivre-moi de moi,
Je suis prête, je ne m'endure plus. Les barbelés de la mémoire m'ont déchiré la bouche. Aveuglé par ma propre histoire, y'a que toi qui me touche. Apprivoise-moi, je connais ta douleur. Je comprends ton émoi, mais moi aussi j'ai peur. J'ai peur. Délivre-moi de moi, fais entendre ta voix. Il y a tant de peur qui m'habite, que deviendrais-je si tu me quittes? Je ne m'endure plus. La solitude plein la gueule, je m'y fais pas, j'y peux rien. Je sais qu'on est toujours tout seul, mais tout seul on n'est rien. Apprivoise-moi, je me sens si fragile. J'ai le cœur d'un géant, mais j'ai le pied d'argile. Argile. Délivre-moi de moi, fais entendre ta voix. Tout n'est que silence dans ma tête, ta voix serait une grande fête. Je ne m'endure plus, je ne m'endure plus, je ne m'endure plus, je ne m'endure plus. Délivre-moi de moi. Je voulais vous faire un petit texte que j'ai écrit il n'y a pas longtemps, alors je vais prendre les antisèches. Il s'appelle Même pas peur. Même pas peur. De la toile et du ciseau, de l'oreille et du marteau, des champs de coquelicots, du verre et des asticots, même pas peur. Même pas peur. De la part de moi qui reste, de la méprise et du geste, des bêtises que l'on se jette, de la chair et des arêtes, même pas peur. Même pas peur tant que tu... Parce que le jour où je... Même pas peur tant que je... Parce que le jour où tu... Même pas peur. Même pas peur. Du passé qu'il reste à vivre, des cul-de-sac, des marches à suivre, des géants filins d'acier, du futur à oublier. Même pas peur. Même pas peur. De la mort, quoi qu'on en dise. De la vie, quoi qu'on en fasse. Des oiseaux et des limaces, de ta bouche et des cerises. Même pas peur. Même pas peur tant que tu... Parce que le jour où je... Même pas peur tant que je... Parce que le jour où tu... Même pas peur. Je vais faire... On resterait des jours, c'est beau le conditionner, levé dans des draps rouges, perdu au fond du ciel. Je nourris ton nuage et tu nourris le mien. On est anthropophages aux heures volées le matin.
l'été, au manque, au vent du nord, à l'hiver, à l'été, peut-être à la tristesse que l'on laisse à la porte, qui plie sous nos caresses, même si elle est pas morte. On est des petites choses futiles, on est des petits riens fragiles, mais on confie à l'œuvre d'art. On se donnerait tout, c'est beau le conditionnel, les bouts et les atouts de la vie saine. Mais on sait pas quoi prendre, on a peur de confondre. Comment faire pour s'entendre et comment se répondre? Mais bon Dieu qu'elles sont tendres, nos heures d'éternité qui nous laissent ensemble tomber sur l'oreiller. Quand les corps sont défaits, les amants fatiguent, futur plus que parfait. D'un monde de flammes, on est des petites choses futiles, on est des petits riens fragiles, mais on confie à l'œuvre d'art. On voudrait l'infini, je voulais vous faire un petit texte que j'ai écrit il n'y a pas longtemps, alors je vais prendre des antisèches. Il s'appelle Même pas peur. Même pas peur. De la toile et du ciseau, de l'oreille et du marteau, des champs de coquelicots, du verre et des asticots. Même pas peur. Même pas peur. De la part de moi qui reste, de la méprise et du geste, des bêtises que l'on se jette, de la chair et des arêtes. Même pas peur. Même pas peur tant que tu... Parce que le jour où je... Même pas peur tant que je... Parce que le jour où tu... Même pas peur. Même pas peur. Du passé qu'il reste à vivre, des cul-de-sac, des marches à suivre, des géants filants d'acier, du futur à oublier. Même pas peur. Même pas peur. De la mort, quoi qu'on en dise. De la vie, quoi qu'on en fasse. Des oiseaux et des limaces, de ta bouche et des cerises. Même pas peur. Même pas peur tant que tu... Parce que le jour où je... Même pas peur tant que je... Parce que le jour où tu... Même pas peur. On resterait des jours, c'est beau le conditionnel, levé dans des draps rouges,
du ciel. Je nourris ton nuage et tu nourris le mien. On est anthropophages aux heures volées le matin. Voler à qui d'ailleurs? À la réalité, au manque, au vent du nord, à l'hiver, à l'été, peut-être à la tristesse que l'on laisse à la porte, qui plie sous nos caresses, même si elle est comme morte. On est des petites choses futiles, on est des petits riens fragiles, mais on confine à l'œuvre d'art. On se donnerait tout, c'est vous le conditionnel, les bouts et les atouts de la vie plus saine. Mais on sait pas quoi prendre, on a peur de confondre. Comment faire pour s'entendre et comment se répondre? Mais bon Dieu, qu'elles sont tendres, nos heures d'éternité qui nous laissent ensemble tomber sur l'oreiller. Quand les corps sont défaits, les amants fatiguent, futur plus que parfait. D'un monde de flammes coupées, on est des petites choses futiles, on est des petits riens fragiles, mais on confine à l'œuvre d'art. On voudrait l'infini,